MCA wa ward ya Rwiri rwa Rera Felix Kithinji ni acokeretie uria wari MCA wa Nteru Mutuma Kalembe bubwijite nyuma ya Kalembe kumeneria mubango jwa kigina kia CIDP gia kaunti ya Meru. Kithinji augite mirandi iria itariritue irio ya kugura ng'ombe ni ya kuguna Meru na kwou ngavana atithukitie kiri kumigaira kigina. Nongerete bo ta MCA ba mbunge kaunti ya Meru nibo bari na inya ya kwariria na gukurukia, akiuga Kalembe ati na inya ya kuregana na mibango iu. Kelvin Kimathi na nteto iji nkuruki. Gavana inya ugaitia iguru kana ukenama ukagurira muntu wonthe ng'ombe, tonga mbecha iu itikurukua ni assembly. Nontu inya twauga atia, no utumire assembly baragaukira, no utumire MCAs baragia barindi, kwou batiumia ku raise their voice. Ibi utuma wona mwanka thaa inya no ba recruit inya kanchene nari mwanka thaa ii bakurikirwa njara kenda bakukana miri. Nyuma ya MCA wa uka nyumene kuma wadini ya Rwiri rwa Rera Buri Peter Mutuma Kalembe wituria akimeneria ayumbe ba mbunge ya kaunti ya Meru na kinya ngavana Faith Kawira Mwangaza kiri bukonia buu bwa mutaratara jwa mubango jwa thirikari wa CDIP, riu MCA o thayu ntere iu Felix Kithinji Ntuo ni untu buria ukiririte na urito muno akiolota MCA uyu wa tene aimuria kwigwata buru na mibango mwanya ya thirikari. Mbere Ameru ibwega nontu bwa gututhurira ngavana Kawira Mwangaza. Na uu narua mbijite aja na inderea Ameru kairi, uni ndawe Karembe. Na ndabere ndawe Karembe ndene Meru i uni. Ndare ndiukira gwa karaja ka Karembe ndamwa kanya kairi ka kwaria. Karembe ini mweja kanya ga kwaria na gokira. Nandi mbijite aja kenda Ameru bamenye nu wengwa witwa Karembe. Narua nwe ukoona etumburika kibarana kiu, erumaga Kawira Mwangaza, uria ujite kutethia ntigwa na to disability. Na kuritana Ameru buthuku sana. Thairi agwita akauga CIDP ng'ombe iciikiri. Ka nkonda umwira CIDP ti budget. Na baatu MCAs twina kithomo. Na Karembe ntigwitikia nu amba gwitana Machabu nontu Machabu ari na hii. Athoma akagambo ici ara. Machabu ari na hii kwija kwita kwitana MCAs mantu a CIDP. Baatu tukugurukia CIDPs, itwamenya twikurukia CIDP niki? Nontu ng'ombe iria tukuugira, kana ng'ombe iria Kawira Mwangaza akuuga, kwina muntu ura disability kana mwekuru ntigwa na ana bau bakwenda kunyua iria. Icio twaugire iciikirwe ki CIDP, na uti makosa jario. Na kuringana na bo ya MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru kiri bukonia mutaratara yu. Na CIDP kiroto kia kaunti ti kuuga i budget. No keja kwithirwa gavana na kuthugania kugurira antu ng'ombe, ti kuuga iria cionthe ciikirigie CIDP cikagurwa. Ikagurwa ng'ombe kuringana na mbeca iria ikethirwa irio. Na no mwanka tugurire antu baria bati na ng'ombe ng'ombe. Twina ekuru ntigwa, twina antu disability. Nyomba igakirwa antu baria bati na nyomba. Ja uni gwakwa Ruiri, ndina mwekuru ndirumite igoro gucwira utethio ki Ripples, kenda bamwakira nyomba urona niwe TV-ini. Lakini ukeja kwithirwa Kawira narua ena budget iu, mbita nkamwira ngavana okwa mbakirira mwekuru nyomba. So Karembe gokeja kwithirwa nukurirwa ara antu ba Ruiri bagwitire. Ndenda urikane ara umite. Akiri bungi ntu. Etere twite ngugi. No keje kwithirwa athuganite kwi giti kingi gia siasa omba kurungama Meru iji utikio. Nontu inya MCA indamucindire. Machabu jau akwenda kwethia ni iji gutara aringi tara, ancinda machabu jau. Indamucindire, na nkamucinda kairi na kairi. Mantu ja Karembe na siasa ijoririe. Mantu ja Karembe na siasa ijo utuku na muthenya. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Buri, mbitawa Kelvin Kimathi.